Hej! Alo! Jesi čuo kad za Numi Rock Fest? Numi Rock Fest? Čuo sam. Ja dolazim na Numi Rock Fest. 3 dana! 3 dana! Pa pričaj nam malo. Pa, Numi Rock Fest. Numi Rock Fest, Numi Rock Fest. Tamo gdje sviraju rock, ono. Ja sam Karlo iz Karlovca i dolazim na Numi Rock Fest. Sad imamo kod. Jako. Dobro. 15 bendova, 3 dana. Lupiću je, gle. Makni se. Daj, makni se čovječe, zbilja. Gle travu, gle. Malo. I ima i lepo gleda, ako se ne varam bendova. Daj, makni se. Makni se, budemo ubrzo čovječe. Biće sve. Odakle si? Čekaj da smislim grad. Danko, koji grad znaš? Pa znaš gradove ti? Iz geografije 1-2. Pa reci jedan grad kojeg se sjetiš. Ja sam ti iz Pixi grada i dolazim na Numi Rock Fest. To, care. Uživaj. Ajde pa se vidimo. Bok. 3 dana. 15 bendova. Ne znam šta više. Dobro, šta pričamo ovo šta radimo i to Numi Rock Festu? Mi na Numi Rock Festu, ja osobno sviram, ali i zabavljam se sa svojim prijateljima, sa djevojkama, sa svom braćom i sestrom iz svog svijeta. Dobro. A šta sad mi radimo? Znači snimamo filmić? Mi snimamo ne filmić, nego film, pravi film o Numi Rock Festu koji će biti objavljen koje godine? Koji će biti objavljen uskoro. Uglavnom na internet ćete moći pogledati taj film. Internet čudo. Šta možemo očekivati ove godine od Numi Rock Festa? Ove godine od Numi Rock Festa možemo očekivati kao i svake godine. Puno dobrih bendova, iako mogu reći da će ove godine biti puno bolji bendovi nego prošlih godina. Ali bit će puno dobre zabave, zato što Numi Rock Fest već ima svoje ime u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Gleda se za jedan od najvećih festivala u ovoj županiji. Samo malo. Umetaš me. Uglavnom, snime me. Na Numi Rock Festu možete vidjeti puno zgodnih cura. Šta normalno možete na svakom festivalu, ali ne toliko zgodnih cura koliko možete na Numi Rock Festu. Biće mladih od 16-17 godina, biće starijih od 18-19 godina, još mlađih od 15-14 godina, ali uglavnom bit će puno toga zanimljivo. Gledaj u kameru. Može. Ja dolazim na... Ja dolazim na Numi Rock Fest. Ja dolazim na Numi Rock Fest. Biće super, dođi i ti. Biće super. I mahni.
Hvala. Super, odlično.